Dahpawt manap kabu hpa mungga kaw nna shangwi pyaw chye ai ni a lu ai, ngu ai daw lahkawng hku na, wenyi n-gun atsam jawm la ga, anhte Mahte a laika daw kaba 5 kaji 9 hpe jawm na la ga, shangwi pyaw chye ai ni gaw a lu ma ai, kaning rai nme law, shanhte hpe Karai Kasang a kasha ni ngu na shamying na ma ai. Anhte lai wa sai bat na la hte maren, lamu kasa kau chyen ni hte shinggyim masha ni a hkrat sum mat ai majaw, ngwipyaw ai lam hten mat ai gaw labau dingyang rai nga ai. Mungkan a labau hku yu timung, majan hkrai hkrai re ai. Chyum laika a labau hta yu timung, gasat gala lam dai ni du hkra n hkring ai. Labau sara nkau mi gaw Amerika mungdan hta e ban lahkawng, 1815 kaw na 1845 shaloi kalang mi, 1865 kaw na 1998 du hkra kalang mi, lahkawng lang simsa ai ten nga yu sai, ngwipyaw lam nga yu sai ngu na, ka da ma ai. Ndai gaw majan n nga lam sha rai nga ai. Ya dai ni anhte mungkan mungdan ni nkau mi hta pyaw ai law, simsa ai law mi nga timung, ndai sut hpaga, ngwipyaw ai lam n nga ai, makam masham hku na ngwipyaw ai lam n nga ai, amyu baw sang hku na ngwipyaw ai lam n nga ai, shinggyim nga pra ya ngwipyaw ai lam n nga ai. Anhte nkau mi dinghku kata ngwipyaw ai lam n nga ai. Masha hkum ting dek langai hkrai nan pyi, tinang a hkum pyi tinang ngwipyaw ai lam n lu la ni grai law ai. Dai majaw dai ni na mungkan hta e, ndai tinang hkum tinang sat si mat wa ai, ngu ai lam ni mahkra gaw, tinang a myit masin mungkan ndai zawn rai na ngwipyaw ai lam n nga ai majaw, hpa majaw rai ta ngu yang e, ndai myit hpaji shara ni gaw, shinggyim masha a ndai tinggyeng myit, tinang a lam tinang sha myit ai, tinang a ra ai hpe tinang hpajang ai myit a majaw re, ngu na mu tam ai. Karai Kasang a myit ra ai lam, Madu Yesu a myit ra ai lam, ndai kaw ngwipyaw ai lam nga ai ngu hpe n du hkam la ai majaw, byin taw ai lam rai nga ai. Dai majaw ndai dahpawt manap na sanit ngu na ndai a lu ai chyeju ndai gaw, shinggyim masha ni ngwipyaw simsa lam tam na matu saw shaga nga ai lam rai nga ai. Ya mungkan ngwipyaw na simsa na lam, ya dai ni na mungkan mungdan a mabyin, dai ni anhte Myen mungdan kata na mabyin sha n rai, mungkan ting na mabyin ni gaw ngwipyaw ga, simsa ga, ngu nna simsa lam hpe anhte tam chye ga ai. Dai majaw, hkawhkam hkawseng ni, gumsan magam ni, hkringmang daju ni, mung masa ga shaga ai ni mungkan hku nna, shinggyim masha ni hpe akyu jaw ai hku nna shanhte galaw ai lam ndai gaw, ngwipyaw ai lam, ajet shabyin lu ai lam n rai nga ai. Ya anhte a mungdan kaw jahtam gaw, htawra nyingshan ye, htani htana simsa lam pyi ngu rai nga. Rai timung, dai sen htu da hpang gaw shaning, 10 ning pyi n hkam ai. Ndai ni gaw anhte mungkan masha ni, tinang a myit masin tinggyeng maju ai majaw galaw ai simsa lam gaw, galoi mung hten run hten tsa mat ai lam sha rai nga ai. Ajet gaw anhte a myit masin kraw kata kaw na nan ngwipyaw simsa ai lam lu la na matu rai nga ai. Shinggyim masha a ndai myit kraw lawang kata hte seng ai ngwipyaw ai lam, ndai hpe e Karai Kasang gaw masha a wenyi kaw e shi jaw bang ya ai, anhte hpe jaw bang ya ai. Shi a kashu kasha ni re ai ni chyu sha ndai hpe hkam la lu ai. Shi a kashu kasha re ai ni chyu sha kasi matut na tai lu ai. Ya dahpawt manap e, Madu Yesu Hkristu hpe e, myit masin kraw lawang mahkra hte e kamsham ai manoi manat ai asak hkrung lam hta anhte hkawm sa ai rai yang chyu sha, ndai myit masin a ngwipyaw ai lam, anhte ni, anhte a dinghku kata, anhte a amyu masha ni, mungdan masha ni yawng hkam la lu na rai nga ai. Jahpawt manap mungga ndai kaw hpungdim da sai, grai chyeju kaba sai. Sai ra ai.